NSFAS qualifying students this year who have been admitted to accredited programs at universities and colleges will be funded for the 2022 academic year. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uqinisekise iPalamente ukuba akho mfundi uselungelweni lokuxhamla kwiNSFAS oza kuvalelwa ngaphandle. Okubalulekileyo ukuthi umndeni mawuhlangane ubusise lowo oyothatha isihlalo ebesiteli uyise wakhe. Bezibonakala intanda kwindlu yobukumkani bamaZulu ngethuba kubanjwa inkonzo ezimbini ezahlukeneyo zomthandazo ukukhumbula ukumkani uGuduluzwelithini. Alej sends it in, penalty and into the back of the net. Peter Shalulile has found the back of the net for Masandawana. Imamelodi Sundowns isathe incu kwindawo yokuqala ku-Group A wendebe ye-CAF Champions League emva kokubetha umpondo zihlanjwe baseJiphet Ahly. Molweni emakhaya khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Nzimande uqinisekise iPalamente ukuba akho mfundo oselungelweni lokuxhamla kwinkxaso-mali yeNSFAS oza kuvalelwa ngaphandle. uGqirha Nzimande uthi iNSFAS ixhase abafundi abangaphaya kwe-750,000 yaye uthi yimali engange-46 billion rand yeNSFAS ebekelwe bucala kulo nyaka mali. All NSFAS qualifying students this year who have been admitted to accredited programs at universities and colleges will be funded for the 2022 academic year. Government policy is clear. We have no universal funding of higher education in this country. That's not government policy. Government policy is funding students from the poor and working class backgrounds who come from families who are earning not more than 350,000 rands per annum. Those are the priorities for government. Many students at the University of Cape Town, Durban University of Technology, and the University of the Free State, to name a few, were left in limbo after the application for NSFAS was rejected and the appeals process was delayed. Bezibonakala intanda kwindlu yobukumkani bamaZulu ngethuba kubanjwa inkonzo ezimbini ezahlukeneyo zomthandazo ngelikhumbula ikumkani yakhothamayo ukumkani uGuduluzwelithini nekumkanikazi uMantombi Dlamini Zulu kwikomkhulu lakwakhangela amankengane kwaNongoma kumntla wephondo iKwaZulu Natal. Amakhosikazi kakumkani uGuduluzwelithini bezimase umthandazo bubanjelwe kwibhotyo lakwaKhetho Mthandayo ngelixa ukumkani uMisuzulu kaZwelithini bezimase inkonzo bebanjelwe kwakhangela amankengane. Intatheli yethu Simphiwe Makhanya nguye olandela inqaku. Sibonge kakhulu impela sisho ukuthi ke seyiphelile inkonzo yesikhumbuzo ebehlelwe oNdlunkulu besilo esesakhothama uGuduluzwelithini kaBhekuzulu lapha esigodleni ehlala Nkosi kwakhetha umthandayo. Kepha ukuzwa kabanzi ngalolu suku nothi kuqhubekeni namhlanje asamukele umntwana umbonisi Zulu. Ngabe zitha uthini ngomntontsiswano ukhona njengamanje basikhuluma nje eNdlunkulu ngoba sikhuluma nje kunesinye futhi isigodlo kwakhangela amankengane okunomkhuleko ofanayo nalo esikona namhlanje okusho ukuthi ke kusekhona ukungaboni ngasolinye ngaphakathi eNdlunkulu. Uthini ngalokho? Ngizothi ke bengenalo ulwazi lomkhuleko ukuthi ukhona esigodlweni, kodwa thina njengeNdlunkulu into esifisayo nesikhulekelayo ukuba kube khona ubumbano nokuzwana siwumndeni ohlonipheke kangaka. Sengathi nani ningasikhiphela izindaba zokuthi lapha ebukhosini uNkulunkulu wabusisa lendlu kuba ihole isizwe esikhulu kangaka. Ngakho ke ukukhona benu akuhambisane nokufiswa yithi njengeNdlunkulu. Asifisi kube khona amafindo abophelanayo njengamalunga omndeni. Ukhona vele Mageba asebevele beliphakamisile igama khona eNdlunkulu abathi uKing elect uMisuzulu bathi uyena okufanele angene
kulesihlalo sokuphatha lesizwe sakwaZulu. Nithini njengomndeni waseNdlunkulu ngaleli gama abanye sebeliphakamisile bathi uMisuzulu limfanele? Yabona lento angazi ukuthi sesiyichaze kangaki ukuthi we regard abantwana besilo bonke at the same level, ukuthi uphakanyiswe ubani kodwa okubalulekileyo ukuthi umndeni mawuhlangane ubusise lowo oyothatha isihlalo ebesiteli uyise wakhe. Umntwana ke lo waseNdlunkulu umntwana umbonisi Zulu sichazela kabanzi ke ngokuthi ke njengomndeni noma njengamalungu aseNdlunkulu bamiphi ke ngodaba lobukhosi. Ushilo ke ukuthi njengamanje umndeni wona uyasho cha akekho osabekwe phambili njengokungaba ke inkosi yesizwe samaZulu. Ngaleyo ndlela ke asibusele intambo kone khona. Isiganeko sokubulawa ukusekelezwe kwisini sisathe gqolo eMpuma Koloni okukulandela ukubulawa ngokungenalusini kowasetyhini oneminyaka engama-30 wasengqushwa kutyholwa ngokuba ubulewe ngumyeni wakhe noye wazithathela ubomi emva koko. Esi siganeko senzeke kwikhaya lomfi esisibini besohlukene ngethuba lesisehlo. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka ngeenkcukacha ezikweli nqaku. Kuvakala ukuba umtyholwa uye kwikhaya likaNosikhumbuzo Ndlondlo enyanzelisa ukuthetha naye. Emveni kokuba ethe walelwa ukuba angene, kutyholwa ngelithi uye wakhaba ucango, wahlasela ixhoba kwakunye nomama wakhe oneminyaka engama-62 uNokodwa Ndlondlo nothe wafumana umonzakalo. Apho ngena bangaphakathi ungqeleyo lentombi yami ikulaa mnyango ngapha nje ubona. Khanga usebenze ucelemba wasebenzisa imela ekunqandeni kwami ke tata ndibe nje bubona wazoxabela mina yabe enye intombana yakho abaseyiba ithe yabona ba ulapha ngaphakathi ubetha le ntombi yami yabaleka yaphuma ngefestire yona sanda sala ke mina ke ndabona bachiri kumani buma nikhoma mabaphandle ndikhwaza abantu ndithi mabeza abahlale siyabulawa apha endlini wabeke le ntombi yami enqunqa ibetha ngocelemba namela. Ingxelo zikwathi umtyholwa uye warhuqela ixhoba kwihlathi elikufutshane kulapho afunyenwe khona eswelekile enawo namanxeba. Xa sifika phayana ndabe sendimbona uba nguye lona udadewethu ngoba wabe eleli ngobuso ngelaa xesha but abe ndiyibona intloko le yasekhaya noko ndiyamazi. Ntona ke ngokuthe ufika kwe-forensic ngelo xesha zifike ngalo xa zimphethula uba ngamba simlungise uba sizamthatha. Hayi ndathi ndizamjonga ndabona uba hayi andikho rayithi tu but kelaa xesha bengokho nto ikangako kodwa ibikhona nje laa nto. Kodwa ke ngoku sendihleli apha ekhaya ngoku mane ndimcinga hayi vele ndibe rongo. Kodwa mna ndifuna ukuqwalasela phaa emthethweni kubone okokuba ngeyiphi indlela endikusetyenziswa eyakwenza ukuthi xa umntu eye wabandakanyeka kulwaphulomthetho oluserious olufana nolu lokuxhaxha ulala abantu agwetywe nayo isigwebo esifanelekileyo. Ingabi sosigwebo sokuthi sikugweba ubomi aphinda laa mntu athi hayi wethu kwi-25 years yaphela le nto, kodwa kwazi uba if kuthiwa ngulife. Nosikhumbuzo uza kungcwatywa ngecawa ushiya ngasemva unyana wakhe oneminyaka 8. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC engqushwa. Umbutho we-PAC ubusingathe isifundo ngobomi beqala lomzabalazo umfi Robert Mangaliso Sobukwe eGqeberha eMpuma Koloni. Imiba begangathwa phezu kwayo kwesi sifundo intsebenziswano phakathi kwabemi beli lizwekazi Afrika kwakunye nedabi lomhlaba. Bebekhumbula itshantliziyo lomzabalazo sele kugqithe iminyaka engama-44 oko walandulela eli utata uRobert Mangaliso Sobukwe. Utata uSobukwe bekholelwa kwelokuba imfundo ngesona sixhobo esinokukhulula umAfrika phantsi kwengcinezelo. Inkokeli ze-PAC kuzwelonke zithi kusekude engqinibeni kweli. uSobukwe wayelela umhlaba usezandleni zabelungu. uSobukwe wayelela iAfrika emanyeneyo, iAfrika edibeneyo yonke. iAfrika isathe sana namhlanje ayikavani. uSobukwe wayelwela inkululeko eyiyo, inkululeko yamaAfrika azibone ekhululekile nothi axelelwe ngabantu bakhululekile. Izihlobo namaqabane katata uSobukwe zithi imfundiso zakhe zidlale indima enkulu kwinkululeko yoMzantsi Afrika. Oyena mntu ebefuna inyani nanku nam ukuze ndiyijoyine kungenxa yelizwi lakhe esithi iAfrika yamaAfrika. Bawo sizigcinile imfundiso zale ndoda
ubona nje apha kwaPH kungekho namnye ombona ematyaleni ngorhwaphilizo ngoba kaloku into engeyoyakho akwazi ukuyithatha. Iindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona amanqaku athile ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba. Unqaku lokuqala sitheni. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande uqinisekise ipalamente ukuba akho mfundo oselungelweni lokuxhamla kwinkxaso-mali yeNSFAS oza kuvalelwa ngaphandle. uGqirha Nzimande uthi iNSFAS ixhasa abafundi abangaphaya kwe-750,000 yaye uthi imali engange-46 billion rand yeNSFAS ibekelwe bucala kulo nyaka-mali. Ukanti abantu baphefumle kwiqonga lethu le-WhatsApp ngalomba. Sasazi bekumele uba uDr Blade Nzimande kudala wayenza lento because bekusuppose uba umntana aqualify aregisterishe uyabhatalelwa akukho magingi njengesikolo sami usuke yathanda udoyidoyi because basuke belwana no-NSFAS iminyaka le ingase ke ilungiswe loo nto leyo ihambe ngohlobo ayithethe ngalo. Siyabulela kakhulu uTata uBlade Nzimande, lihle kakhulu kweli nyathelo alithathileyo kuba kunikwa abafundi imali eka-NSFAS abanye abazali abafikeleleki abakhoni ukubhatala imali yeefizi zabantwana. Engathi kodwa ke kungaqinisekiseka ukuthi abafundi abathola lolu xhaso abalidinga ngempela abasuka emakhaya ahlwempu kungabe ukuthi nabazali abakhonayo ukubhadalela abafundi abantu ababo nabo bagcina bexhamula kulolu xhaso. Lokho kwenza kuvaleleke abafundi abalidinga ngempela. Kunzima kakhulu into edibene no-NSFAS ingakumbi kubantwana basezilalini kunzima kakhulu kubo uba ba-aplaye. Ingesi urhulumente okanye isebe lezemfundo lukhuphe igqiza labantu elizohamba idolophu mhlawumbi kuthiwe liye kuCentane liya kuGatyane liya eXhorha liyoncedisa abantwana ukuaplaya u-NSFAS. Abantwana abaninzi bayaya ezikolweni u-NSFAS angabathathi baendaphe behlala emakhaya baendaphe bengamaxhoba eziyobisi abanye bade bagqibele ngokuthatha ubomi babo. Ingaske le nto ayithethayo kuba uBlade siyibone isenzeka wonke umntwana onqanela imfundo afunde. Abahlali basemajuma-swe uWinnie Mandela bacela uncedo kurhulumente nanjengoko iziko mpilo labo latshala ngqungqa kunye neziko elikhathalela abantwana. Abahlali bavuka ngo-2019 ikliniki yabo kunye neempepho ezineenkcukacha zitsheza ngqungqa. Ngo-2019 iziko mpilo laseValrock latshala ngqungqa ngethuba abahlali beqhankqalazela iinkonzo ezingundoqo. Sekuphele iminyaka emithathu ngokususela ngoko abahlali abangaphaya kwama-4,000 bayaziva izivubeko zokutsha kwale kliniki bahamba umgama omde ukuze bayokufikelela kwelinye iziko mpilo. Uthi sihamba umgama omde ukuya kwikliniki yaseMarantha kwaye maxa wambi sibuya singalifumenanga uncedo. Uthi sisokola kakhulu kwikliniki yaseMarantha, sivuka ngentseni kwaye nangona singabantu abadala asicingelwa. Isebe lezempilo lithi le kliniki iza kwakhiwa ngokutsha kunyaka-mali ozayo. The plan is there. It will be in the design stage. And then they will work it out. They must advertise the tender. They must get the appropriate suitable companies to build within the shortest space of time. And we are looking at West, if everything goes well, between the period of January, February, March next year. Kude kufuphi nale ndawo konakaliswe izindlu zaseRiahatlala, izindlu ezili-13 zonakalisiwe. Oomama basixhenxe bakhathalela abantwana abangenabazali banoloyiko. Uthi ndinoloyiko kuba sikhuselekanga apha akukho nonogada, nasebusuku uye uve ingathi kuyaqhekezwa wothuke. Isebe lezophuhliso loluntu lithi liza kuphanda lifumanise ukuba kwakutheni ze iziko eligcina abantwana abangenabazali lishiywe lingahoywanga. Kusenjalo abahlali basemajwe maswewu bathi basenengxaki zongafumani inkonzo ezingundoqo. Kungoku nje bamise ngxi ukutyhilwa kwelitye lokuguqulwa kwegama laseBrandfort libizwe ngegama elitsha leWinnie Mandela. Amagosa omasipala ombaxa waseKapa athathe iphulo lawo lokucoca alisa eStrandfontein Cebukuhle Mitchells Plain. Eliphulo nelisanda ukuphehlelelwa liyaqhuba kwiindawo eziliqela kwesi sixeko. La magosa anethemba lokuba abahlali baza kudlala yabo indima ekucoceni isixeko sabo.
Unxweme lwaseStrandfontein lelinye lamanxweme aphambili kwesisixeko. Amagosa esisixeko ebeqhuba iphulo lawo lococo namhlanje kwelinxweme. Usadolophu wesixeko saseKapa uthi ngethuba wayetyelele apha ngaphambili zange ayithande indlela ekwakungcole ngayo. We want people to have pride in Cape Town. And pride means looking after the place, taking a sense of pride in it and making sure that it's clean and beautiful. Look at all the people playing behind us on this beach. We want them to have a clean beach with no glass, no plastic. Ukanti kulindeleke ukuba kuchithwe izigidi zerandi ukuvuselela nokucoca apha. This is the long-term plan. So that's why their participation is critical for us, so they have buy-in and contribute and co-design the way forward. Hopefully then at the end of the day there won't be a skeptic as the skeptics won't be there anymore. Abahlali nabo bebeyinxalenye yolucoco. Sifika kuklini akho zibhotile because kuba ingozi elwandle xa abantwana behlatywa abanye banathi kwezibharhityo leziplastic while besemanzini. Abanye banethemba lokuba kuza kudaleka amathuba engqesho xa kulungiswa le ndawo. Ndicinga uba ngumbono omhle uba i-upgrade i-beach but kungumnqweno nje ukwazi bana izaba nolutho na eluntwini. Bazawufumana like umsebenzi because due to COVID there's been a lot happening. Ukanti abasemagunyeni bathi banethemba lokuba abahlali baza kuzeka mzekweni balithabathele kubo eliphulo bacoce indawo zabo. Abahlali baseKimberley eMntla-Koloni bathi izinga eliphezulu lokusetyenziswa kweziyobisi litshabalalisa ikamva lale dolophu. Aba bahlali bafuna babanjwa abathengisi beziyobisi njengoko ulutsha lusiya kwantshabalalo. Ingxaki yeziyobisi eKimberley ishiya amakhaya aliqela engquphele. Lo mama ubalisa ngentlungu yonyana wakhe oxhomekeke kwiziyobisi. Uthi kayithandi lento ayitshayayo, uthi uzamile ukumsa kwi-rehab kodwa wohlulakala. Abafana basebenzisa iziyobisi ezifana ne-mandrax ne-crystal meth kwaye baqala ishishini lokuhlamba imoto ukuze bakwazi ukuzithengela iziyobisi. Now I involve in drugs just for fun, but at the end of the time I realize you kimokotsing. I try to stop smoke and my sister. But something came up like I'm going crazy or something. I hear voices. Ngenzame zokuphelisa lomkhuba ukusetyenziswa kweziyobisi kule dolophu abahlali baqala iphulo lokusuphulela ingcambu lengxaki. We are sick and tired seeing that the drugs are taking over our town, our schools and our churches. And all the young kids who are smoking these drugs, we've seen them, how are these drugs destroying them, destroying their future, destroying their career. Mapolisa weliphondo laseMntla-Koloni athi anawo maphulo aqubusana nolwaphulo mthetho oluphathelene nokusetyenziswa kweziyobisi. Kusenjalo lutsha luthi lukulungele ukuyeka ukusebenzisa iziyobisi. Ukufundisa abantwana inkcubeko nemvelaphi yabo kubalulekile okukuthethwe ngabaququzeleli bokhuphiswano lomdaniso ngentsebenziswano yeziko losasazi SABC nobubanjwe kwibali Makhuba eThoyando kwiphondo laseLimpopo. Bebonisa ngamasiko nezithethe zabo kumsitho womdaniso. Abo bathabatha inxaxheba kulo msitho bathi ubalulekile njengoko ugcina amasiko abo ephila. I don't want to lose our way of tradition, and that's why I joined this way, and so that I can continue to teach other generation which is coming afterwards. We are old. We are no longer energetic. So we want the new generation to operate so that our culture cannot just disappear. Izikhululo zikanomathotholo ze-SABC Mungana Lonene Ithobela kunye nePhalaphala FM zinenjongo zokumanya abantu baseLimpopo ngalo msitho. You know the issues about tribalism in this one specific province, but what you're seeing here is a massive case of unity, celebration of our being and enjoying ourselves. Abo baza kuphumelela kulo msitho kulindele ukuba bahambe nemali ebalelwa kwi-200,000 rand. This is our contribution, for them to be able to buy cultural items which they use, to be able to pay their transport and other things that they need. So it's just it's not even a price, just a gesture of appreciation for their participation. Bekuqala olukhuphiswano lomdaniso usingathwa apha zizikhululo ezintathu zikanomathotholo ze-SABC.
Kwezemidlalo iqela elidlala kwi-Glad Africa Championship iChakuma FC idlulele kwi-quarterfinal ye-Nedbank Cup. Eliqela laseLimpopo liyongameli Sinenkani FC yaseMpuma Kapa ngamanqaku amathathu kwimbandi yesikhova kumdlalo obusemthatha Stadium. Isinenkani bijonge unqunqela egoqweni elinye iqela elidlala kwi-Glad Africa Championship emva kwe-Free State Stars, kodwa yagagana nempila zithutha kwiqela seLimpopo elabetha iGolden Arrows ukufikelela kulo mjikelo. I-TTM ihlasele zibekwa kodwa isinenkani abeyihleli ithe qwa. Isinenkani ihlasele ngamandla kodwa inzame zayo ziphumele ecaleni kwepali. Unozinto esinenkani usiphamandla sabela unqandi amanzi engena endlwini. Urendani Ndow uze nenqaku leChakuma FC ngaphambi kokungqubana ngentloko nophumlani Mzimela kwamiswa umdlalo imizuzwana. Rendani Ndow, there's a head-on collision on there. Iqela laseLimpopo lisebenzise ithuba kumzuzu wama-70 emva kokulahla ibhola ngokulula kweqela lasekhaya. uRolani Manzini ubhalise inqaku ebhodini. Kwimizuzwana uphinde wabuza kunozinti kodwa uSabela obehleli ethe qwa. uNaim Amuji ubethelela isikhonkwane sokugqibela kwiqela lasekhaya yaphela inkani kubafana basembizana. Bayaqeda ngemhlanje ke ngesinenkani beka phakathi ke ibhola ke uXo Sihle Masihlela. Mamelodi Sundowns isathe nqu kwindawo yokuqala ngo-7 points ku-Group A wendebe ye-CAF Champions League emva kokubethwa mpondo zihlanjiwe basejiphethe Ahly ngenqaku elinye eqandeni ngalemva kwemini. Ukanti Ahly ifake isikhalazo kumkomishinala walo mdlalo emva kokuba ibhasi yayo ithe yavalelwa indlela ngabalandeli be-Sundowns ngethuba isiya kwibali FNB Stadium. Eliqela lasemzini kuye kwanyanzeleka ukuba lisebenzise indlela yimbi ukuya kwelibala. Imamelodi Sundowns nekwindawo yokuqala ku-Group A ibifuna impumelelo yesibini kwi-Ahly. I-Sundowns ikwindawo yokuqala ku-Group A ngo-10 points ngelixa i-Ahly ikwindawo yesibini ina-4 points. uMasimane uye kulo mdlalo exaleshe ukuziphindezela nanjengoko iqela lakhe labethwa kowalo kumlenze wokuqala. Abafana besitayile ngabo abenze umgudu wokuqala ngomzuzu we-16 kodwa iqela lasemzini khange liyekelele kuba nalo belifuna inqaku elikhawulezileyo. Ibhali zibe ngumqobo endleleni ye-Sundowns. Umthobi Mvala esithi ufikile ngomzuzu wama-22. Kumzuzu emva koko ifolosi ingenalusini ye-Sundowns uPeter Shalulile ufake inqaku. iBrazilians bezimele shushe ebhotolweni emva koko, nto leyo enyanzele indwendwe ukuba zenze inguqu. Kutshintshwe amacala elinqaku elinye eqandeni. iSundowns ifake uAubrey Modiba endaweni kaKhuliso Mudawu eqaleni kwesiqingatha sesibini. uHashim Domingo uhluthwe intlaka emlonyeni kunozinti we-Ahly ngomzuzu wama-63. uEl Shenawi uphinde wanqanda amanzi ngena endlini esithi ndifikile uSafranco. i-Ahly iphantse yafumana inqaku kusele imizuzu eyi-15 uphele umdlalo. Uphelile ke umdlalo ngenqaku elinye eqandeni yaluvuyo nemincili kubafana besitayile latshona emini langa kuPitso Mosimane neqela lakhe. They are the defending champions. Will they? Usuku benzo.